Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, depois de alguns meses sumida. Em primeiro lugar, queria pedir desculpa pra vocês pelo sumiço. Só que aconteceram algumas coisas aqui que aí me desanimaram um pouco de gravar o vídeo. A minha ring light quebrou a luz e quebrou o tripé, então ficou muito difícil de gravar vídeo de faxina, vídeo qualquer coisa, ficou difícil, a não ser que eu esteja segurando o celular, né? E é muito ruim desse jeito. E também eu troquei de celular. E nesse vídeo eu vou estar mostrando pra vocês o unboxing do meu novo celular. Já tem uns 2 meses que eu troquei de celular, tá? Gravei o unboxing quando ele chegou aqui. E acabei esquecendo aquele na galeria e não gravei a introdução. Então nesse vídeo eu vou estar mostrando ele pra vocês, o unboxing dele, né? E eu inclusive tô gravando com ele agora. Eu tava muito desanimada de gravar vídeo com meu outro celular também, gente. Por quê? O áudio dele era extremamente baixo. A qualidade e resolução dele também não era muito boa, né? Enfim. E aí, o celular meu novo é esse aqui, ó. É o Galaxy M52 5G da Samsung, tá? Ele é da linha M, o meu outro era o A32 4G. E esse é o M52 5G. Eu tava querendo muito trocar o celular por conta de gravação de vídeo, de foto também. Eu gosto muito de tirar foto. E aquele celular não, a câmera dele não era boa, o áudio dele não era bom, enfim. E aí nesse vídeo aqui, vou estar mostrando pra vocês o unboxing dele, de quando ele chegou. E depois do vídeo eu vou deixar passando as fotos que eu já tirei com ele, que eu já tô aqui há uns 2 meses com ele. Vou deixar as fotos que eu tirei com ele, pra vocês verem se ele é bom, né? Porque eu tô amando esse celular. A bateria dele é o máximo, ele é incrível. Tem uma ótima memória, não trava, nunca travou comigo. O outro travava, volta e meia meu celular travava. Enfim, esse não trava, nunca travou até agora. Enfim, eu vou deixar rolando aqui o unboxing do meu novo celular pra vocês. Beleza, gente? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today.